An Fear Sneachta Fadó fadó bhí fear sneachta mór ann. Shíl sé go mbeadh sé ann go deo. Bhí sé ina sheasamh in aice le cró madra. Ba bhreá liom a bheith ábalta bogadh, a dúirt sé lá amháin. Bogfaidh an ghrian tú, arsa an madadh. Chonaic mé na rudaí atá sí ábalta a dhéanamh. Mar sin féin níor éist an fear sneachta leis. Bogfaidh mé mé féin, ní bheidh baint ag an ngrian leis, arsa an fear sneachta. Ó fan go bhfeicfidh tú, arsa an madadh. Tháinig gasúr agus girseach óg amach as teach. D'amharc siad ar an fhear sneachta. Tá súil agam go mairfidh sé, a dúirt an gasúr. Mise fosta, arsa an fear sneachta leis féin. D'inis an madadh scéal dó faoin teach. Bhí cónaí air sa teach leis an mháistir uair amháin. Chaill siad suim ionam nuair a thoisigh mé ag fás. Thug siad don bhean an tí mé ansin, arsa an madadh. Bhí cuimhní deasa aige faoin teach. Thaitneodh an sorn go mór liom, arsa an madadh. Cad é an rud sorn, arsa an fear sneachta. Níor chuala sé an focal riamh. D'inis an madadh dó cad é bhí i gceist leis. An dtig liom é a fheiceáil? arsa an fear sneachta. Thig leat. Amharc tríd an fhuinneog, arsa an madadh. Sin an rud a rinne an fear sneachta. Chonaic an fear sneachta an sorn galánta ansin. Bhí orm an teach a fhágáil, arsa an madadh. Bhain mé plaic as girseach a bhí ar cuairt, ní mó ná sásta a bhí sí liom. Mhothaigh an fear sneachta go raibh ceangal aige leis an sorn. Ní thig leat dul gar dó, léifear tú, a dúirt an madadh leis. Is cuma liom. Sílim go bhfuil mé ag léamh cheana féin, arsa an fear sneachta. D'amharc sé ar an sorn mór tarraingteach an lá ar fad. An oíche fhuar sin mhothaigh an fear sneachta níos fearr, ní raibh sé ag léamh níos mó. B'fhéidir go bhfuil seans agam bualadh leis an sorn, arsa an fear sneachta. Á, tá's agam cad é atá contráilte leat, dúirt an madadh leis an lá ina dhiaidh sin. Tá tinneas an toirn ort, nó tinneas grá. Níor thuig an madadh cad tuige a raibh fear sneachta i ngrá le sorn, ní raibh ciall ar bith leis. I ndiaidh tamaill d'éirigh an aimsir níos teo. D'éirigh an fear sneachta níos lú. Measaim gur tinneas an toirn is cúis leis seo, arsa an fear sneachta. Is é an aimsir is cúis leis, arsa an madadh. Ní raibh ach crap mór sneachta fágtha an lá ina dhiaidh sin. Bhí brón ar na páistí. Ba é an fear sneachta ab fhearr a rinne muid ariamh, arsa an ghirseach. Smaoineamh maith a bhí ann an tsliosaid an toirn a úsáid chun cuidiú leis seasamh, arsa an gasúr. Á, tuigim anois é, arsa an madadh leis féin. Bhí ceangal idir an fear sneachta agus an sorn mar gheall ar an tsluasaid. Sin a ba chúis leis an tinneas a bhí air. Bhí an madadh sona sásta leis féin. Thit sé ina chodladh agus níor smaoitigh sé ar an fhear sneachta riamh arís.